West Karbi Anglong la khaketom Jinthong constituency arlo Kilipet Karbi Langpi Alangroy Chiriba Salong Akimi Dem ke Tengji Aphan Rara Tumpen Kijutsi Chingki Chingmai Kipadopon Bangswa Dem ke Tengji Adim Lake Towar ki Ponji Aphan Pura Longle Kidun Atum An Land Compensation Anam ka Chilong et Nang Chipura Mai Dopon Bangswalong alongle kabe pin atum sita longle pata selampen amen ka chithabdun aphai dopik pusi longle ki kondun vek abang phu atum pen mailong than pachini lasila bangswalong akimi ali salong kachi jogdun ke do anaphan internet nangji lapen nitum longle ki konvek atum longlianam chilong et nangji lapen agreement kachi toga hot ating amount si chilong vek nangji sikai sida komlong lepu mailong longle ki konduna tumpen than pachini pon lapen compensation ke longwek nang chia phan pura finalist do era phisita rara phan paklang thek thedet lason pulote ke bang chia pora hot hur ke chodoji angring thetan sido lasi longlianam chilongle tike dem nang teng longle lapen dem nang teng te aprang compensation atangka nang pajuter ansi dem teng longjipu rongarar pen rara thengno than pachini pon Bangsalong Aluhi Sarpo Lake Taroningti Deputy Secretary Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department under Karbi Anglong Autonomous Council Longbini Ingti ARO Dongkamukam Revenue Circle Satyayar Tiso Assistant Director PNRD Sarat Bora DGM NRE Longsing Bay PD KLHEP Middle 1 and 2 HPD Anparta Longri Habe Ronga Saratum Pen Chitonglun Lapenisi Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tulira Monghang Pen Kachuningri Alam Thiabangke Karbi Langpi Dam Projects Affected Area Anke Ningkan Phokali Permanent Dam Henonitik Ansi Miake Joy Chithordun Longnangji Tongkamu Kampen Humson Be Report Karbi Daily News Kijutsi la Karbi Langpi Hydro Project Electricity Lasopotap Middle 2 La Chiribasa long ke tengi la bangsa project pada pini Karbi Autonomous Council APGCL la pen Revenue Department joint verification last final verification sana asine tum dak rongpho longiku lumarchi murinto la pen rong check jidung kora la rongpho arat pini chetong nun lo la pen apu official pen dak bang dolo asine tum committee pen mate la rongpho arat kipudun ka kapra ka pen tum aprang tan 12 point demand charter CM Sarvanda Pilo la pen APGCL MD Chairman MLA iya aliban tan tumpelo asala soteng pemote MOA long kato mga sibat tan sine tum asap su kahiri do chorlo nila tum kipo tengi compensation tame dem teng tapang pinangi lapen hala PAF udo project affected family tum hangke nu phanta mane palom longle mane deprive longle la pantalang tum la MOA long tadolo stame la si wet number 1 point bangke priority topmost manala malang tum ta kitok tadolo free electricity ke within 5 years tenure pulo stame hala manu tumang pini masap so chikro nectar la sini tumaku redelegation dam thupo athe da banga la project affected la radius 10 kilometers bangka permanently until analysis la so dem kiteng dutek la maso lang kiteng dutek bangka damang permanent pinampo la pen sonthoma bangka la bangso arat la bangso area local especially local unemployed youth tumhan mane third grade fourth grade penchenglok mane rehabilitation la pen job reservations tamelang tum clear to dak lo hadak MOA lo jalang tum masih priority people local reservation do pon lapen kapre developmental bang halan memorandum non dolo sameni tumangke first bangke free electricity pinang po lapen compensation ke teng teprang lo nampo lapen third bangke ladak local area risomar ke mang jeri somar ke thek area risomar mang ka dak job reservation mate boring work ke reservation pini la masame MOA lo ngali tum chitolong lo lase ni tum pini rat tumanga ke thepi bangke akapre thana pudunde ke bangjilang por bangke la so teng basi implement nang pola la tepe ma final bang la niletum la bangso a project a committee pen cheklojon pho ar cheklojon pen patai sisiru tum ingni lo la rong thomara hapo parai samsoni ni lo je niletum rong si bar mane rong thomara tame la rong asar pen chno khegere tum asil tum pilo janal tum murin to ason tanal tum choklo ma long ikuson ta lumarchi son ta mase alang hala sorni agreement do energy 1 and 3 hala so agreement om maka abang phusang chi dum deblo da amasya soteng bonte lapana kapre ka kimi bang hamota ere tum deputy secretary turun intia khai samen jelo akimi tum thapon theglongle ponte le tum ki kuna pelo theglong poga council ba yong se akimi thaphe ponte ere tum clarification hang da protect lo anala soteng bonte clear lo final lo hasu duge rong thomra ta chikroilu ma chikroilu pano mate time ene ge ne tum polo soteng ge chikroilu polo
Tapi salah compensation kelongnya farmage non ko an bak nai lang ajur keding. Compensation kelong je bangke lage council si chini pola bangani tum committee pen bangke pressure pilo je pichar wing no stamera da bangda budget nang ko budget long pen kon ne la sot budget teng kon ne pra bangala bangke council dum prabjing po posi polo mo pini final verification no hotu pening ani kan mong lok ta thek la bangke ATP bangke asala MOA long tok 5 years adim bangke permanent la bangso project affected area bangke permanent electricity pini mate rihingami pini busini tum carbon autonomous council CM doctor ke mahang sarkhani tum chuneng pono la penili tum ning khalo je anang ni mane carbon autonomous council CM sar doctor tum mahang samela bangso thak un anpen mangke king kam chior pon posi Or la pini la dang nang ni tum la dang mai ke do pathak than bachin thate sar. Kali dake beleglam thalo ialam velo la dake lajitu dam kabona ialo laso joint survey fancy joint verification fancy ba La pasuk ko ansi la compensation of apathak ko ansi ke prabi sar. la bake nililam chini ne sita prabjin pen latum lembom lo normat ke Tapi la final list long ko mane ne yang sila puson nang amen kachibidun do ko kolonte ko sono sar. la hai bang normat ke alam ke nitum hin ke long lela la peda ko la son ave pusin nitum bang ke nitum longar ko la son sido asi la hai na ne pu gani jeta balam bang ke ni tu ke la hai ke chinde Along le kavi tum ne amen do ko pote. along le kavi to amen ke normat ke la son ke theklong le gente Chance anu tin la bang ke authority bang eri ko